Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammod Abdul Hakim, Maiyamar Bossorar. Toi Ruáingga mozolum báiyaindóre añár torfóttu mesej án zanair, ar baáre decót ziín asé iínoré añár torfóttu mesej án zanair. Ki mesej hoitá sailé, yar agottú mesej dilam, héçe Alekin 2 bóli hoiyá di, Alekin 1, Alekin 2 bóli hoiyé di. Tóile Alekin 2 hoiyé di yíanolla. 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor siriyal félai de. Aññí nize nize eggúa aidiya gorí goijjí de, Alekin 2 hoiyé de, Alekingor 1 lomboror manúic, 2 lombor, 3 lombor ikká siriyal hoitó saiyé de. Aijja 2 mane aññí eggúa guruf, aññí eggúa lidar hén hoitó saiyé de no. Aññí Alekin 1 lomboror manúic, Alekin 1-or manúic. Tóile aziya dóri mone rakíba, añár mozolum báiyain, Arkanor zominor uore ziín asó, ar baáre decór lidar ziín asó híine, aññí Alekin 1-or manúic de híyan. Alekingor icára loi aññí solidde. Alekinge oñl zikká dahá, Alekinge icára zikká de, Alekinge zikká batala, híkka zaibálla bóli añár toiyari táikki de manúic. Aññí Alekin 1-or manúic, Alekin gurufór manúic, Alekin fartir manúic. Toi ar baáre lidar ókkol ziín añár báiyain asó, iínoré hoóir, ar Alekin 1-oré hoóir, añáre ziín ham diyó, añáre ziín zimma diyó, híin añár zimma adai goijjí, aññí manúic zon fiting gorí raikkí, horimma fiting gorí raikkí hoilé, zeén niki Mondhúr doóine, fainná háfor assá, zoura háfor assá, kibáfe áñçe, fainná háfore fán kibáfe diya zaibou, zoura háfore kibáfe dóra zaibou, kibáfe mara zaibou. Híinor training di manúic ókkol fiting gorí aññí raikkí, nize faribóu de, dahá di faribóu de, áñçi zanibóu de, híndilla manúic fiting gorí raikkí, aññí taráre training fas gorí raikkí. Alhamdulillah, onorá zetúnor mazé soó, onoráttu zetúnor mazé zorurot ó, hétunor mazé bebár gorí faribá, mane estemal gorí faribá. Aññí hétukkúnor mazé onorá di faijjúm, añár zimma aññí adai goijjí, aññí fiting gorí raikkí. Onorá ziyán añáre daitto diyó, Alekin 1-ottu ziyán daitto diyó, añár lidar ókkol baáre ziín asé híine diyó, Alekin 1-e diyó, iín beggún aññí fiting gorí raikkí. Zetúnot zaré zikká bebár gorá foré, estemal gorá foré, híkka gorí faribá. Toi duitiyo mesej óilde, ó Ruáingga añár bái bondú ól, ó Ruáingga añár dustó ókkol, añáttu Arkanor zominor uore duccon nái, añáttu duccon nái, agor híbar nái, agor saijjot híbar nái, age tuáñra loi añára loi fozzat óil, uikká óil, iín nái, híin aññí onorá loi, aññí loi maf ói giyé goi. Híin ehóno thaimor mazé híin as nái. Meérbani gorí aññí tuáñrar báiyain bóli endilla buzíba. Aññí honódin Alekingor order sára tuáñrare honódin dóriyo nofaijjúm, mariyo nofaijjúm. Alekin 1 lomboror order sára tuáñrare dóriyo nofaijjúm, Maiyamar Arkanor mozolum bái honógguare zulúmo gorí nofaijjúm. Híbaye ziyán icára de híyan gorí faijjúm de. Híbaye omukore dór, omukore át kaçi fela, tabbe goijjé, dalal goijjé, ítar théng kaçi fela, hán hoilé aññí théng kaçi faijjúm, át kaçi faijjúm de. Añár issá zogote, Maiyamattún, honíkottún, eggúa foicá loi faijjúm, añár lenden táile dó aññí sák gorí nofaijjúm, aññí honíkore mariyo nofaijjúm, dóriyo nofaijjúm. Ehónor zuk híba noó, ehónor zuk Bormár loi zuddó goríyaré añára bisargán añára faibálla bóli añárattú dorhar óiye, añárattú oinno honó ham nái, oinno honó ham nái. Añára ham yían, añára ham yían, añára bisargán añára saidde. Añára báiye báiye maramari, báiye báiye dóradóri, báiye báiye lenzen, híin ar nái, híin maf ói giyói, híin maf ói giyói, zedún asé híin maf ói giyói, híin maf gorí dilam. Híin honódin ói nofaré. Añár mon zakka aññí ar ham gorí nofaijjúm. Kiyólla age mon zakka gorí faijjí dé, ehón nofaijjúm. Ehón beggún añára lidar ókkolor mocora loi, añár uoror lidar ókkol, Alekin 1-or mocora loi, añáttu ham gorá foillé, aññí eggúa bilaiyé mari faijjúm. Añár issá zogote aññí eggúa bilaiyé mari faijjúm. Añáttu tará order loi gorá foribó. Tará ziyán icára dibó, Alekingor oñlor icáraye aññí soliyúm de. Héçe tuáñrare aññí honó zulúm gorí nofaijjúm báiyain, honíkka añáre honókkan sinta bábona nogoijjón, añáre boi nogoijjón. Híyan agottí ekkán nái, ehón ain ar edilla. Ain fas eddúr, yían mone rakíba. Toi ar hoitó saidde, añáre honódin lidar hoibélla, añáre honódin boro hoibélla, añáre honódin foicáwala hoibélla, añáre duniyai sinibélla, aññí e hamor mazé lami giyói de noó. Yían mone nogoijjó. Cúda Allaye sinibélla, Allar nobi cúar ippáibélla, hailla binna kiyamotor maçor mazé zuab di faribélla bóli, añár Arkanor zobinor uore mozolum báiyaindólla rotto dibélla toiyar ói giyói de, añár sáñti súñti loiyaré. Añár mabal óilde dur. Añáre honikka sinibálla, muúmikka hókumot salaibálla, muúmikka lidar hoibálla noó, añáttu ar muúmikka larái goríbar hoiyá ziyán asé, yían asé dé. 1 bosór asé, 2 bosór asé, 2 bosór gorá forok larái, 1 bosór gorá forok, Arkanor zominor uore Musulím báiyain ezzon zetún basi asé, hétukkún foijjonto larái gorí zaiyum, zetukkún añára bisar gán añára hók gán no fai. Mone hoilé lagatar 2 bosór gorá forok, osubida nái. 2 bosór Maiyamar murar mazé din haçaiyum, rait haçaiyum, miçi gún zaiyaré, baluk sára, bicán sára gún zaiyaré, din haçaiyum, rait haçaiyum. Bormar Musolmanolla